Hallelujah. Bendiqhekeza hallelujah. Andifuna ungayithethi bayandazi abantu iveni bingothukwa ekhaya hallelujah. Uba ingenile uyoyazi uba iye kulaa mntana hallelujah. Ngoba sikhona pha ekhaya singabafana ababini kodwa ke soze acingelwe lo mdala kungangena iveni pha iye kumawethu hallelujah. And ke noba kukho into noba kwisikhalo esikhoyo apha elalini nomama ndiyamcingela abazali noba nabo bebengonwabanga uba awuziba umawethu akekho nakuloo akuthiwa awuziba umkhulwa wakhe hallelujah. Ngenxa yesimilo usathane aye wasicutha kungwafaka esakhe hallelujah. Ndiyabulela ke uThixo ngoba uThixo uyabuyisela ubufana abuyisela isidima ngoba isidima sami besesilahlekile njengomfana hallelujah. Bese ndingenaxabiso hallelujah. Usathane zenzela empilweni yami hallelujah. Ndingahloniphekanga nditsho nakumntana omncinci hallelujah. Ndideske ndaphiwa amagama hallelujah ukuba ulipharo ngumqhekezi hallelujah. Ewe ndaphiwa amagama angahlambulukanga hallelujah. Kodwa uThixo wandenzela into enqabileyo uThixo ngoba uThixo uyayithatha into ezantsi hallelujah ayibeke phezulu uThixo wandiphakamisa ngendlela esisimanga hallelujah. Bendingakangena ekhaya hallelujah. Ndisuka kwindlela zam hallelujah. Ndikhunyiwe ndinjalo ndingakhethi bendisityamasa abantwana ziyogada andifuna ungayithethi loo nto into ezisenziwa ndim ezo bendeske ndeke uThixo ephaa kum likhona irum ibithixo kude kuThixo lezinto ngoba kaloku ayikho indawo yokulahla umntana umama kangancame khange bathi ayizawukula kodwa bebeqoshela izinto zabo hallelujah. Kodwa ndiyathemba phaa kuba benawo ukuthandaza uba yini Thixo yini lo mntana angayiboni le nto hallelujah. Ndiyabulela ke kakhulu ke uThixo wabazali hallelujah. Ndiyabulela kakhulu uThixo ke uye wayinceda ke impilo yami hallelujah. Ndikuloo ndlela yami ke yokuzibhubhisa hallelujah. Xa sendicinga kakuhle xa kunamhlanje bekumele uba andikho kule ndawo ndikuyo hallelujah. Kodwa ke ndiyambulela ke uThixo uye wasibuyisa ke isimilo sam wabubuyisa ubufana bam hallelujah. Ngoku ndingumfana ohamba ndikhululekile hallelujah. Ndingumfana ozingcayo ngelizwi likaThixo hallelujah. Ngoba izwi likaThixo lububomi kum hallelujah. Bendingenalo ithemba hallelujah uba kungaze kubekho into enoziphinde man ithethwe okanye imile ibonakale empilweni yam hallelujah. Ndingenaxesha loba ndingaze ndiphangele okanye ndawuze ndithini hallelujah. Kodwa ke uThixo wangena empilweni yam kwavuseleleka isazela somntu olapha ngaphakathi hallelujah. Bendisendizincamile ngendlela bendisendizincame ngalo bendincanywe nasekhaya naselalini hallelujah. Indlela yam ibisiya entshabalalweni hallelujah. Kodwa ke ndiyabulela ke uThixo uThixo kangalibali izolo lam hallelujah. Ndinyekenyeke ndinjalo uThixo wandibonisa into uba akanguThixo wabantu abaphetele hallelujah. OnguThixo kanye wamaphara wathi ndifuna wena hallelujah. Ndithe ndizile nami apha emvuselelweni ndihleli phaa ngemva ngoba nami ndifike ndahlala phaa ngemva hallelujah. Ndisithi nami ndizobukela nje hallelujah. Kodwa kuThixo kanti uThixo unendika nami ngaloo mini hallelujah. Lathethwa mani izwi layihlaba intliziyo yam hallelujah. Le nto yandenzela into uba kudala ndiqeqeshwe ekhaya bethetha abazali bethetha ngezwi hallelujah. Kodwa ke khange kuncedakale nto hallelujah. Kodwa izwi namandla elizwi likaThixo hallelujah layihlaba ke inhliziyo yami hallelujah. uThixo wabuyisa umphefumulo wami hallelujah. Nami ke ngomnye owabantwana bakaThixo osindisiweyo hallelujah. Ndiyayibulela kakhulu ke inceba kaThixo ke nasebusuku hallelujah. Anga uThixo angahlala nami ngamaxesha wonke hallelujah. Nami ndihlale kuye ndiphicothe endlini yakhe hallelujah. Ndithe ndawufika ke apha kule ndawo ndonwaba kakhulu andibona ndiphantse mhlawumbi ke ndaphuluka nolonwabo hallelujah. Akumandi ukukhonza uThixo hallelujah. uThixo akawathi amandla womntu hallelujah. Ndithe uqala kwam tata umfundisi ngoku ndihamba ndiyinto engathi andicacanga ndifuna ungayithethi ngathi ndivukuvukwana ndinezandla ezimnyama ndibonakala hayi. Kodwa ke ndiyabulela kuThixo uba uyandihlamba uThixo uyandinceda uThixo egameni ke likaYesu waseNazaretha. Bendingayazi nemali uba yinto yothini hallelujah. Ngoba bendisithi nemali ayilali nolala funeke ndiyothenga utywala funeke ndiyothenga icuba. Ndiyabulela kakhulu ke uThixo ke
oye wayibuyisa ke impilo yam egameni likaYesu waseNazaretha. Ndifuna ukuthi uThixo ke nasebusuku usisithandwa ke sempilo yam. Haleluya. Ndithanda kakhulu uThixo ke ngamaxesha wonke. Ndiyambulela ke uThixo nondivusayo ke emodlalweni. uThixo wahamba nam ndisekhaya egameni likaYesu waseNazaretha. Amen. Hallelujah. Jesus.